Сахасар информационный берег Нюскита Хартан Кюрогот, студия Елизавета Васильева Лалибин, Магнекл Гастек, Сюрин Сонунта. Кюхтолену Сахасар Иттен Ухукалинья Уонна Катайгатердер Сибир Кюхе Барагай Ситин Бюгюнгуттен Хюлетин Сагалыр. Котугулу Линге Федеральный Университет Касылан Раттюгарин Дегирерус Бур Урахучастыгар Көстübüт Бөрі Ит Булкаста Кылоғытын көрдерділәр. Берджигастағын Эйлегер Мастардығытыгар Бүтін Республикатағы Ағас Күрақтехи Итылынна. Сибирь кюхеден кюхтолен барыға сетемен Владимир Путин итенне сизин пин бүгін кейхет или мосныңы үйрүләқтік арияқтыра. Айылға ғағын улыған сетеме Ленскай оройонғар чайында тағы частықтан сағылар. Онны бүгін күні суын бір частқа ғағы берені сағылатылар. Бұт өлбә сахасыргер ғағы қостоғын тұтақ кенінен онны Сибирь кюхе турба сүрін базытынан болар. Санаттақа Қытайға кюхтолен өтерді туғынан 2014-14 газағыға. Онуға Ленскай өліғімен үрбі оңналдан ұлығымен ғағынан қатшылы. Компания бейгірі кетігіншеттен тақсы кейілілеға. Отчетугар олықтоқ қадырдары промышленнәске программа Селеген Ситиеден бұрабыдылысты бірісідәтілін бастықы солбиячы Алексей Колодезников етіндерді. Орта қалыма өйе бір өзіфкатын отут ұйыла саңа жек үліғін тұтан үйрілер үрдәді. Кенлер 15-ті квартиралағы кей опсай жеғалоқ сұйықтыра. Жоры түгенге олоқ жаға коммунальный қағызды министрі Дмитрий Садовников салаячылағы правительство бөлің ұқытынна ұлысқа тұтылылар әбиектерге сылжан үлі қамытын білісті онына олоқ тоқтыры күтті көрісті. Өйе бір өзіфкаға әбәйінлер төлбәлән олар олар нәхеленетін ақсаны төз сүз кәтейді. Бөйелеге кетігіншекке сылттан ұғылан әлбә қорым нютақсан үрдік сірге көр біттірі. Оның саңы тұтылылар жерлерге балтыра берісті ұнақ суолың ғынлыға. Манна түрден 1 миллион тұрылан тұраш. Манытыңе Березовкаға саңа дизельный станцияны тұттылар ФАП жетін бұланылылар. Саңа тұттылар 2-тінші сүрбет өтсілі ғарбаққа өліға керекті әқтір. Алпан атворжын толыры кавалері Дмитрий Петров атын сүгер ұты көл ортос қолытығыр 2-тінші сылла қайдағы тұхайыр өреғі келер біттірі. Оның оғылыр сол бұрабылытын білерге мағынын ұханарғы онына еске ұйалар. Осқолыны бітір әтшілер, вәрі өрін әтшілер аттестаты қытты едені тұхылыр сибидет елістіпені тұталар. Бұйылғыттан 2 саңа қайысқа әбей керді. Ытык көлбіт кербер кенегер тұрар мастырскайы кытта осколда әр жонын күйінен үйеретер оңырын тағарар сұғы жеті жәндеббіт. Ақсыз-тоқсыз кластан сағыла манна оғылдор күн екі саңырыгар әгеліге сатабылы бағылылылар. Бәйбіт осколба доғылыргар гостандарт бұхетінден бұй өрек босқа болар. Онтын уже тас өттіттен керер оға ванна өтчаққа уже платный образын ұсылға болар. Икіс чеппертен сағылан бұрдуғағы астыридаға ұйар саңа әбей өрек керен білігін манна күннеті келеп, коржы, кекс, пирожнай, торт астанар. Бәлер сөбілен түйерсен ұты көл үсмағыныңығар атыға батарықтара. Сами делают, вот пирожные сами делают, с меня только бисквит, украшают сами. Кеременінен кекс, инатан ставатын пирожнай, хлеб. Оттон бұғын вирус класс олаттары теориаттан практикаға керен же кәтәхен-кәтәхен темірі сірімнерге бастақыларын қолын олдыр. Бе именно тоқтан ұтақай опыт. Бәуетгер мұның инструмент оңғыстығы анан туғанары суарқа вермеп бет. Кейін бекті тәхені олырыр, тәхені үйренер, тәхені үйелдер отшанан хайдан ехеттілай. Манна бұқұрды қаннады көрі аяр тұтар әйге тәрелілен күргіттар иіс күйіс мұндырын бағылылар, осколаны бітерелдерігер еткіз категориялағы истеннен документын тұталылар. Онтын олаттар Яков Спиридонов салалтатынан маска ұғаны сатабылын еңерінәлілер, етеніне масынаны ұты ұмпығын, чымпығын білелілер. Нелінеге заказ Услава турар штакеті тұқ полисадниктары тұқтыр көлілі әміт оға бұдан насығарағын. Манна ұлбыд білейлері өріяқтары қас бірді оға еңнекі лоғыр тұхалақ болара әребіл. Анығы үйе әрдебілінен сөп қайысқаны тұтуған өлі лироскола бүкіннерге саңа сұғын арибы түрігін бар жонның үлләініне. Жанна Бұрмистраба, Василий Иннокентьев, Саха телевидениеті, Татта. Атын сонунтан сыланыра түгер индигер өріс бұр үрі құчастығыр Белай ғаралық тоқтыры бірі үт бұл қаста қылы ғотын өлігін бұл бұттыра. Бүгін Құтығылу Ленге Федеральный Университет ұчуынайдыра сұрыналыстырғы бұл қылы көрдірділер. Үті доғыр дена табыттар, мандық седақ көстіңі сақасырғыр төрдіс түгілін бұлалар. Бастан 2011 Төхеді тұғыншадан сыла астыр, кені түйтін өңін жүйінің сүтәрбәдіқ.
Петр Агутоев әлес Боутыр Лонкота Англия тылынан саңырда. Жүгузкай Курат 2-с номерді Ускулатын олыра Лонкой спектакілі ойнан көрдірділер. Манна беге корреспондент Иван Яковлев сылджар кенені күтті бұғасы бәске тақсабыд. Ваня Лонкону Англия тылынан істер қайдаға біде. Виза үтеу күнінен народ тылынан ұсыран айым сөдейім нита олонқо қазда омық тылынан тылбастан мұтар әрі бұ Англия тылынан сыынаға қағанда тұрарлыге. Бұ бачым сананы жүкузкай корет 2-с номерде Хортос Колатын тоқсыз ақылағын өріне әтшілері ұлынан бүгін осколы хигер бар театрға Петр Агутоев Әліз Баутыр Олонқотын мұстыбу жонғы Сергияға кетіндерділер. Онтын бұ Әліз Баутыр Олонқо ұстық тұллағы ұстығы боларын хин ұшталылар, салаячылар бұ Олонқо тұлын өхін оғы өйдүйірін құрдық күлгаттан бір біттер. Маныққа олар бұ Олонқоны хүрбе мүнте хигер олыс түргенік толарын кетіндерділер. Отын Абахыр олын толар бұд Саша Тимофеев тұлын қады өрепетін салғы істен ағы Хейс классикалы Олонқоның жарықтан әртем, онына англискеге шөйдік өрін әртем, өлген меға тұлым бербіттіра, шөйдік ұлының ғынде. Абағы тұлын түргені көріпедім, нәделі ең, екке нәделі. Абағы қолығын қайырға қолысқын ұлары тұққанады, оны ғата апым мен. Раттау юн әтем, оны ұлары тәртем нанымынан кәсіппен. Мен бәуін абағы күрді қанан Қолығым қоғам болықта. Лиза манан ехтіндерім түміктенер, тілі еқа беребін. Вани Мақтанабын жақшы долу сендерігіне тұруру болбуд. Санатабын бұғыс бәске Иван Яковлев қолбаны сұрытта. Саға ұстыра сүйірбәтшіке Хелхур ден ұмынулы бұд Монголы мұққымығын сөргіттілер. Саға ұқсылы бұд қомыстыры Монголы делегациятығыр үйрілі бұғыға, майғыға тұттардылар сейлі кәлер сөжекі көрін. Бұқырды қомыс күнігер Жүгузкайға операны балет театрын кең орағайғар ұмнылығыт Монголы мұқымығын жүріскен тұға құтығынна. Монголия сөйті бұғыты ибіт Хелхур ден музыкалны инструменттарын саға сәрін сүйірбетшіға ұға сабыз саңаттан таптайлың орды. Итенне бәлі күні баттаға аймақты мұққа бәләх ұнна. Тінекенірі тұтар сірі үйті көпкіра, оны төбетін үті үйяғынаген чүйсағайын әргейрегеді қоқ. Қоғаны ден кілдер қайдық оң жылыра, тұқтылыра барса, білдірі тұлы бі оңды қоңыру өтіпет. Оны төбеге сақалар қоңырбыт қоңыс бұттыға барса ақылы бұла. Қомыс білдерінен сүйірбетчен ұрғы бар. Татарстаны Кубыз, Венгрияға Даром Птенатырар. Онтон Чолан Монголияға қомығы бамбуқтан, тиеттен, ұңуақтан ұнна теміртттен ұңыралыр. Етір әрі бүтін дойдүрдінен қомыс ұға лұқағы яқы. Ол еген төрі түн инструмену етеді монголларға тұң бапырос. Монголық опыт бұ екіс бол, бұ бастықы бол батақ. Өсті түнші 900 ағы ғонысылар әрген. Пантелеймон бар ғаптен, білген дағаным еуғаны ғаджар, ехәбілі ұға бар. Кені Алтай қомығын тілінлері көлілігін тұрар. Ол Алтай қомығын білген құлыбыра Алтай қомыстары, 10-й ғаджар қомыстарын форматын кені оңғыран берен тұрар. Оның бігі әте Пантелеймоны да атты антырын ұнынтын бұ, хүрбәттен тақы күтті бұд, ұстар бұ, бары бұ. Әтергәділі бігі кейін бұғытның үлебеден аңдойдығы өстірді кенгәтәлілер, суалталығылар. Монголияға Хелхурға білеген аңғын састы ақырджағыз бейязы Хухен Ду әресі таң ойныр. Кені сақасыргері қомыс күнігер ұтықта бұллағы ұлжыт болла. Қомығынан кірер дақпеттен жарықтан абын. Мейгін кемді өреппетаға бәйім бардың сатыр бол бұтым. Сақа қомыс жүттарын күтті олық сұтырда ағата білсі бетім. Сақа сергер кәлбеппеттен олыс өребін онына долғы ябын. Монголия делегация тәтерінен Хелхуру саңарды дойды культуратығар ұлақан қылад болар. Білген онына оғылырының жаттарын қомыс құрғығар, жарықтылар. Жанына сақа мастырдыры күттіған сетем салғанар, өтіқтің үргестәк, сұрт, керестәк. Елизавета Василева, Сүмен Сүменов, Сақа телевидениеде, Жүкузкай. Бүгінгіттен сағалаған бігі ханал бұтығар сонуңнар кейхәңі тағарыларын кәнеттен 9 частын Иза онына Лиза ден саңа сериал тақсығы. Әрчімді ғытшат білінге лоғы бәйе бәйтігір сұғына джей кірген оғы төріп бүтсетіме маңнайғы таптал таңнары. Етінде күдерің өйді білдірі қомуе түмір сериал 16 тәттік көстіктен таңылынна. Сериал сценарийн сарданы Сивцева даны Сарт Суркотисте оны режиссер Саймон Сергеев Рада Афанасьевалын ікі үй ұғылылар. Онтан сериалғы сүймірдәхіне аспыт бейхінтен тақсы кейі ойны отып бары кереті кейнаға баста бару баландылар. Лиза оланын ға скромный. Кене ола әдбақ саңаты ғоқ, қылыра тұқ, наға серьезіне ғо, оның намынды атақты деққа хөп, күнан баран бәйтін бұланы кемішкүр деққа хөпті. Аға, оның ғамай істің жөгеді, иеті олар, оның бәді.
Лиза эбэ тапталын тапталаген туун билбит. Ого, он юргыч байда. Эбэлэг. Хавра нар тока калавит жевитгер. Оголар он эбэвит нар уже алажстыр. Ага, то бари вирге вандык хитсуя бут инде курдук. Жиннахти вандык жекерген курдук болан хав биркемге. Ахсым тымнынын аңыгыяр ахсынйга үктенлебит. Каландар сылын бүтэхек ия ахсынне самай кылгас күннәк самай үхүн түннәгый. Ол курдук ахсынне сүрбе бирис күнгәр самай кылгас күн кыхыңы туруда болар. Күн ухун алты сәттере чаас турар. Ийы саңатын эрген амдам туманнақ тымны түхер. Бу тымны тоқсынюга дерес алғанан бары. Ийы ортотын деке кратык салгын хамсаныллар оны жылығы ухын тыны дейлер. Бу кәмге сыластық таңна сылжа қанады. Бержигасах нелегер китынча сүрбе бир сылгытыллах тахман чаро нюлдыргар белемне ничерчитнен мастардыгытыгар республиканская агас күрах тегитылына. Салғы улуста корреспондент Михаил Мордовской Михута сәргир. Бүкін хетті онча мәдені көн көршен, үз группа арықсы. Яқталлар, әрдөн, оны бетерәйнер тұлдыргар кен белемне аң бұхарыстылар. Кәннеке кәмінге мәң аңлас ұлға, чақылқа көдөрілілі білдер. Бұ да сырыға қотон, көйер үгейін білет, елетілер. Сорокта сан, болон кисе жаллар, болотон, бу ише бай, бияка септах бай курактыхи болла дейми, тота сыл сорок туруна мут келдибит. Ата атон, кисеңдер, кохана хоктор, улхан мастарда кебиттер, онотон, олору да көрөлдөр, эдердер да баалар, онотон, ише бай курактыхи болон керек. Билим баланы бу, бүтүрөндөр бүн чоланы алдым, онун эдер кебиттер бүн, оттон бары билеги кутуп бу манна, манчары болар турар, бу улак келле дейканада, онотон бу үлөбү сагаланда. Күрәктегі аңды дүйкін пионлары Сергей Константинов, оны Дмитрий Сайын қыттан чағылқа түгендері кәкке, сұты кейсілері біліқті әділер. Олықта құрәшчілер, елі қырақтырынан көрет, доғыйын ол бұттара, сарбақтан мат. Манчары бұдар бұл нехиленені ме әбдеттін ұжы білім, нүрілі бар ұқтақ дейін дүйін мен құлығыр болығына манчарыға қаз бидді кейі нехилек жаны құлығы білді қорас қайдақ тұқ. Мастерді ғытты боларын қапсағай болу, оның ең білін әрдеттен кенер ұжы маңды күректер, маңды тұқтар бағалар дейін әрдеттен білгендері үйлеті күрдік барыяннады. Оның ол ең маңдан наты, бихар ағынай маңды күректі хилері манчарын ютынан тәрі яқпет. Мастерді сақабыт нұротын үгіген, духовный культуратын үйлерге, үлдек әлбет спорт бей көрінбет болуға. Оның екі тәйінші шүлбе бей сылға, манчарын үйлеріға, чағылқай, қатыламат түгендері кәтәхебет. Мүхейман Дұскай Михута, бәддігістәқ, ғорнай. Бұ частағы сақылы соны мұтетінік, ханығызғы бері бітіні 16 частқа көрі өріңе тәңе болың көрсіп қанер.